A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mv zeiz gorngv hnangv haaix nor mbuo ziouc hnangv mbuo nor zoux. Mv zeiz gorngv hnangv nor mbuo ziouc haih gorngv ninh hnangv nor. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaic, zanc naaiv mbuo gorngv dien ndau wuov, se gorngv mbuo haaix dauh hnyangx-jeiv 50 faaux maengx, mbuo 50 faaux maengx nyei mienh mv zeiz mienh lunx mienh, gorngv gox yaac mv gaengh gox. Hnangv nor nor mbuo duqv 50 nyei mienh nor maaih ziex nyungc sic mbuo duqv buangh jiex daaih. Maaih ziex nyungc jauv mbuo yaac hiuv liuz aqv. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor yiem weic mv bun mienh kouv, weic mv bun mbuo nyei fu'jueiv, gu'nguaaz-fun laaic mbuo kouv, mbuo zuqc hoqc maiv ngopv camv. Mv dungx zuotc la'ngopv nyei jauv. La'ngopv nyei jauv naaic haaix dauh yaac mv oix. Buatc haaix nyungc yaac ngopv. Se gorngv mbuo oix ngopv nor, haaix nyungc yaac maaih bun mbuo ngopv nyei lorqc. Weic zuqc fu'jueiv zoux nyei sic mv hnangv mbuo. Buatc ninh mbuo nyanc ganh nyungc, buatc ninh mbuo bueix nyei ziangh hoc yaac ganh nyungc, zoux gong nyei ziangh hoc yaac ganh nyungc. Oix ngopv nor, mbuo ziangh hnoi maaih jauv bun mbuo ngopv nyei. Mv baac mbuo mv ngopv aqv, weic zuqc ngopv se hoic mienh camv. Liuz zoux bun fu'jueiv yaac yiem mv orn, hmuangv doic yaac mv maaih haaix dauh oix taux fatv. Hlo Ziouv goux mbuo tiuv ngopv nyei waac daaih benx laengz zingh gorngv longx nyei waac. Za'gengh lorz mv duqv waac gorngv, mbuo yaac mv zuqc gorngv aqv. Sekv-sekv nyei yiem se gauh longx jiex orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz aeqv, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Zinh ndaangc zaangc mienh nyei ziangh hoc, yie za'gengh dorng jauv go haic, gengh maiv maaih njien-youh yietc liuz kouv. Qiemx zuqc sai mienh nyei ziangh hoc, lungh duih mbiungc yie oix zuqc mingh, maaih deix mingh taux zuqc gueic jienv tov. Se gorngv yie maiv maaih zinh nyaanh, cingx sai mienh yie maiv oix tengx, tengx deix longc sai zinh yie jaaix gauh. Ndongc haaix jaaix maiv haih fiungc zoux, weic zuqc yie benx mienh nyei nouh, zuqc Saadaan zanc-zanc gunv jienv yie. Ih zanc yie zipv duqv Tin-Hungh, yiem yie hnyouv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh zungv maiv bun yie haih doh naanc jiex jaax. Hnoi-hnoi cingx Ziouv, hnoi-hnoi kaux Ziouv. Laengz zingh Ziouv maaih nqemh yie, dor-ziec Ziouv maaih guangc yie, yie waaic ndongc haaix ninh corc hnamv. gengh dorngx jauv go haic, gengh maiv maaih njien-youh yietc liuz kouv. Qiemx zuqc sai mienh nyei ziangh hoc, lungh duih mbiungc yaac oix zuqc mingh, maaih deix mingh taux zuqc gueic jienv tov. Se gorngv yie maiv maaih zinh nyaanh, cingx sai mienh yaac maiv oix tengx, tengx deix longc sai zinh yaac jaaix gauh. Ndongc haaix jaaix maiv haih fiungc zoux, weic zuqc yie benx mienh nyei nouh, zuqc Saadaan zanc-zanc gunv jienv yie. Ih zanc yie zipv duqv Tin-Hungh, yiem yie hnyouv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh zungv maiv bun yie haih doh naanc jiex jaax. Hnoi-hnoi cingv Ziouv, hnoi-hnoi kaux Ziouv. Laengz zingh Ziouv maaih nqemh yie, dorh ziec Ziouv maaih guangc yie, yie waaic ndongc haaix ninh corc hnamv. Ih zanc yie zipv duqv Tin-Hungh, yiem yie hnyouv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh zungv maiv bun yie haih doh naanc jiex jaax. Hnoi-hnoi cingv Ziouv, hnoi-hnoi kaux Ziouv. Laengz zingh Ziouv maaih nqemh yie, dorh ziec Ziouv maaih guangc yie, yie waaic ndongc haaix ninh corc hnamv. Yie muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, mbuo ziouc mv haih dingc gorngv ninh benx hnangv nor. Se hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo benx ndo waac gorngv zien waac nyei mienh, gorngv zien waac nyei mienh mv baac mv zeiz gorngv dorh norm dorngx daaih ciev yiem liuz mbuo ziouc gorngv, yie naaic yie gorngv waac naaic yie gorngv zien, yie gorngv zaqc nyei. Maaih deix laaix mbuo gorngv zien waac mv baac zoux bun mienh mun. Weic naaiv nor mbuo zuqc lorz za'eix hnangv haaix nor gorngv. Mv gunv mbuo gorngv nyei waac zien nyei mv baac se gorngv baeng zaqc gorngv ninh ba'laqc hniev jiex ndaangc fai zoux bun muangx nyei mienh naaic hnyouv mun jiex ndaangc fai zoux bun ninh mbuo haiz mv mbuoqc mv siouc mbuo gorngv nyei waac nor, mbuo zuqc lorz za'eix gorngv zien waac mv baac mv zeiz gorngv yie daaih gorngv zaqc aqv lorqc. Liuz mbuo ziouc za'gengh mangc ziangx piqv njiec, mbuo mv hnangv nor zoux oc. Maaih deix mienh gorngv yie naaic daaih gorngv waac zaqc nyei mienh. Liuz nor meih gorngv bun mienh mun nyei, meih oix bun mienh mv dungx zoux muonc, oix zuqc mbuoqc duqv meih gorngv nyei waac. Mv baac mbuo samx mangc maah, ziex dauh mienh naaic ninh mbuo gorngv yie gorngv waac zaqc nyei, ninh mbuo mbuoqc duqv mv duqv yaac sueih ninh mbuo. Meih gorngv meih gorngv waac zaqc, meih gorngv bun mienh mun nyei, meih oix bun mienh mbuoqc meih. Mv baac za'gengh zien aav dangh taux ziangh hoc mienh gengh gorngv meih hnangv meih gorngv ninh mbuo nor, meih yaac mv mbuoqc. Meih oix zuqc laengz norm dorngx. Ziex dauh mienh gorngv, mbuo maaih haaix nyungc mbuo gunv gorngv zaqc mbuox yie oc. Gorngv zaqc duqv nyei, yie maaih haaix nyungc yie gorngv zaqc nzengc. Mv baac yie buatc camv dauh aqv, ninh mbuo gorngv gunv gorngv zaqc mv benx haaix nyungc. Ninh nor ninh gorngv zaqc aqv. Ninh gorngv zaqc liuz oix bun mienh mv benx haaix nyungc. Mv baac aav dangh mienh aengx hnangv ninh nor zoux, zuotc jienv ninh gorngv, aengx caux ninh gorngv zaqc nyei, ninh mbuoqc mv duqv. Ninh yaac mv laengz. Mienh gorngv liuz ninh yaac mv laengz, gorngv ninh dorngc, ninh gorngv naaic mv zeiz. Aav dangh ninh daaih maaih ninh nyei jauv, maaih ninh nyei waac gorngv jienv mingh, jaiv jienv mingh. Hnangv naaic mbuo mv dungx gorngv, yie naaic benx waac gorngv waac zaqc nyei mienh, gorngv waac zien nyei mienh. Hnangv nor naaic mbuo mv haih gorngv waac zien fai gorngv waac zaqc nyei mienh, weic zuqc ninh gorngv waac ninh mv jangx taux muangx nyei mienh. Weic naaiv mv zeiz gorngv haiz ninh hnangv naaic gorngv mbuo ziouc laaic gorngv zien aqv. Hnangv naaic, mbuo ganh oix zuqc hiuv oc, mbuo mv duqv benx laanh mienh se gorx-yaauc jiex. Fai aengx maaih nyungc mbuo gorngv taux gox, mienh gox mienh, mbuo maaih deix mbuo gorngv mbuo gox aqv, liuz mbuo ziouc mv kangv muangx waac mienh lunx mienh. Fai domh mienh nyei waac, mienh aengx gauh gox mbuo nyei waac, mbuo yaac mv muangx. Mbuo gungx-funx gorngv yie se yietc dauh gox aqv, buangh sic daaih camv, hiuv haaix nyungc yaac camv. Mbuo mangc fu'jueiv naaic benx fu'jueiv nzing fu'jueiv naatv, mv hiuv haaix nyungc nyei mienh, fu'jueiv mv hiuv duqv buoqv zueiz nyei mienh. Liuz mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo naaic gox aqv, Dauh dauh oix zuqc muangx mbuo. Yie gorngv nyei waac naaic gauh zien jiex, gauh lingh jiex. Fu'jueiv oix zuqc muangx yie nyei, dorn-mbuangz oix zuqc muangx yie nyei, sieqv laangh oix zuqc mbuoqc yie. Haaix dauh caux yie juangc jauv, wuov dauh oix zuqc muangx yie. Mv baac gengh zien mv zeiz. Mbuo mienh gox mienh mv baac maaih ziex norm dorngx mbuo zuqc hoqc muangx fu'jueiv. Zinh ndaangc mbuo nyei lungh ndiev mbuo guai, mv baac taux fu'jueiv nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc mbuo mv bei. Zeiz nyei fai mv zeiz? Yie ganh naaic maaih ziex nyungc yie mv haih zoux, yie mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Yie yaac haiz aqc duqv hoqc maaih fu'jueiv naaiv mbienc jiex. Mbuo tov ninh mbuo tengx dangh. Aa maa mv bieqc hnyouv norm dorngx zuqc hnangv haaix nor zoux. Maa mangc mv buatc naaiv tengx maa mangc gaax. Maaih deix wuov janx nyei nzaangc faix gau, naetv jienv nduov wuov ndie, ndie-huh ga'nyiec, diqv diev hnangv mangc mv buatc. Zuqc mbuox fu'jueiv tengx maa mangc gaax naaiv ninh gorngv haaix nyungc. Ninh nyei ziangh hoc haaix norm hoc nzengc, fai oix cunx dangh sim mangc mv buatc, tengx dangh maa. Naaiv ninh mbuo gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc nor, naaiv fienx naaiv mangc liuz mv bieqc hnyouv, tov fu'jueiv tengx. Liuz da'faanh fu'jueiv njaaux mbuo, oix zuqc hnangv haaix nor zoux mbuo oix zuqc muangx. Yie ganh duqv hoqc hiuv ziex nyungc yiem yie nyei fu'jueiv weic zuqc yie mv haih zoux. Liuz bun ninh mbuo zoux, ninh mbuo zorqv mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv mingh taux buatc ninh mbuo nuqv siepv gau, haaix jangx ga'naaiv zungv cuotv nzaangc mv hingh ninh mbuo buoz-ndoqv nor. Mbuo daaih mv bieqc hnyouv mv baac mv benx nyungc. Da'faanh fu'jueiv njaaux liuz mbuo, mbuo jangx jienv. Liuz aeqv, yietc nzunc mbuo jangx duqv camv nor, mbuo mbuox ninh mbuo, njaaux yietc nyungc ndaangc aa maa jangx mv duqv, dieh nzunc daaih aengx njaaux ganh nyungc. Mv nzunc nor, aa maa hiuv nyungc gaux aqv, dieh nzunc meih maanc aengx gorngv. Hnangv nor, mbuo mv zeiz gox daaih mv muangx haaix dauh, gox mbuo yaac zuqc muangx, weic zuqc yietc dauh guai nyei jauv caux yietc dauh guai nyei jauv mv fih hnangv. Weic naaiv nor, mbuo maaih ziangh hoc oix zuqc taan mbuo hiuv nyei jauv bun fu'jueiv muangx. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc muangx fu'jueiv gorngv nyei jauv, weic zuqc mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo oix duqv juangc jienv yiem. Liuz mbuo yaac zunc mv hingh naaiv lungh ndiev, weic zuqc lungh ndiev ninh goiv yienc jienv mingh. Hnoi-hnoi maaih siang nyei ga'naaiv, siang-sic, siang-mienh, siang-jauv cuotv daaih. Weic naaiv nor mbuo mv dungx hnamv gorngv gox mv zuqc muangx haaix dauh oc. Mbuo oix zuqc muangx deix fu'jueiv, muangx deix ga'nyiec nyei mienh. Liuz mbuo yaac mv dungx zoux hnangv mv zieqv leiz nyei mienh. Mv zeiz gorngv guai haic, guai gau, yienh daaih hnangv naaiv, liuz mbuo ziouc mv gunv mienh. Maaih deix ziangh hoc mbuo hiuv nyei jauv, mbuo a'hneiv gau gorngv yie hiuv duqv ndongc naaiv camv, hnamv daaih mv maaih haaix dauh hnangv yie. Mv baac gengh zien mbuo hnangv nor zoux naaiv mv zeiz oc. Weic zuqc mienh guai nyei jauv mv fih hnangv, mienh mbienc nyei jauv yaac caux mbuo mv fih hnangv. Maaih ziex nyungc mbuo mv dongh wuov nyungc hiuv, mv baac gorqv-mienh haih gorqv-mienh nyei buonc. Weic naaiv nor mbuo mv dungx hnamv gorngv yie mv gunv haaix dauh. Hnangv nor zoux se mv zeiz gorngv benx zieqv leiz nyei mienh, naaiv se mv zieqv leiz nyei mienh. Mbuo yaac oix zuqc hoqc hiuv camv nyei camv nyungc sic. Mv zeiz gorngv dongz buoz zoux haaix nyungc yaac baac, zoux haaix nyungc yaac zeiz oc. Maaih deix se jienh mingh tengx mienh. Mbuo mienh gorngv fiou fim, fiou gong-daqv. Maaih deix mbuo hnyouv zungv ndongc wuov nyei im, mbuo nyei hnyouv zungv ndongc wuov nyei waaic. Mv baac mbuo dongz sin zoux deix haaix nyungc mbuo ziouc funx gorngv mbuo benx kuv mienh. Mbuo oix teix mbuo nyei zeqc naanc, mbuo ziouc dorh nyaanh bun mienh, tengx ga'naanh nyei mienh zoux naaiv zoux wuov. Mv baac gengh zien, mbuo zungv mv zeiz dongh nyungc mienh. Mbuo mv zeiz dongz buoz zoux liuz mbuo ziouc benx kuv mienh aqv, weic zuqc mbuo benx yietc dauh hnangv ga'nyiec nyei mienh nor. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc hiuv camv, yaac oix zuqc mangc mienh. Mbuo hnamv cuotv nyei za'eix camv nyei, mv baac mbuo oix zuqc haih gorngv. Ziex dauh mienh gorngv waac mbiaangc nyei mv baac mv zoux, haaix nyungc yaac haih gorngv, mv baac yietc nyungc yaac mv haih zoux. Hnangv nor nor mbuo mv haih funx gorngv dauh mienh se benx mienh guai mienh fai haih haic nyei mienh, weic zuqc ninh maaih waac haih hnangv, mv baac zoux nyei sic mv maaih yietc nyungc biux mengh gorngv ninh za'gengh haih. Hnangv naaic nor mbuo hnamv cuotv za'eix camv nyei, gorngv waac yaac haih nyei, mv baac da'faanh mbuo mv dongz buoz zoux, bun cing gorngv mbuo mv zeiz za'gengh haih nyei mienh. Mbuo haiz mienh gorngv, mbuo zuotc jienv gorngv. Mbuo ganh zungv mv gaengh seix zoux jiex, mbuo hnangv haaix nor haih njaaux mienh orqc? Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo oix zuqc za'gengh haih zoux, haih dongz buoz duqv mbu'ziex, mbuo njaaux mbu'ziex. Dauh baav mienh yaac kungx guai taux lorz zinh nyaanh nyei jauv hnangv. Ganh nyungc jauv ninh mv hiuv. Lorz duqv nyaanh daaih ziangh ndui nyei mv baac mv maaih yietc baengh orn. Mv nyungc mienh naaic yaac mv zeiz gorngv, mbuo mv haih gorngv nyungc mienh se benx cong-mengh nyei mienh. Weic zuqc lorz duqv nyaanh daaih mbaengc ninh ganh hlang, ndapv duqv ninh ganh daic nyei, mv baac ninh ganh nyei maengc zungv maiv yietc baengh orn. Zien cong-mengh se oix zuqc lorz taux buatc zien baengh orn. Zien baengh orn yiem haaix daaih? Zien baengh orn yiem Ziouv wuov. Mbuo zuqc mingh hiuv duqv Ziouv, liuz aeqv, zipv Ziouv nyei baengh orn daaih mbuo cingx daaih maaih. Hnangv naaic mbuo buatc waac, maaih ziex dauh mienh lorz zinh lorz nyaanh buatc ninh mbuo haih mbienc yaac za'gengh lorz duqv camv. Mv baac mbuo gengh mangc longx nyei, ninh mbuo kouv nyei orqc. Yiem hnyouv gu'nyuoz kouv, yiem biauv gu'nyuoz yaac kouv, weic zuqc ninh mv maaih ndau wuov hmuangv doic nyei maengc yiem naaic gu'nyuoz. Domh mienh diex maac yaac mv maaih ziangh hoc caux fu'jueiv gorngv joux kuv waac. Lomh nzoih hmuangv doic yaac mv maaih ziangh hoc zueiz jienv njien-youh nyei nyanc donx hnaangx. Fai maaih mienh tengx mbuo liuc leiz lui-houx, fiouc mbuo nyei biauv, tengx mbuo zouv lai-hnaangx, tengx mbuo fiouc mbuo nyei dorngx dauh. Taux ziangh hoc qiemx zuqc zuqv lui-houx, mbuo yaac maaih lui-houx nzengc nyei, nzueic nyei daaih zuqv. Taux ziangh hoc nyanc hnaangx, mbuo yaac duqv zueiz jienv njien-youh nyei nyanc donx hnaangx. Maaih hnyouv mbuo haih caux domh mienh gorngv, domh mienh haih caux fu'jueiv gorngv. Naaiv se maaih cong-mengh nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo kungx lorz duqv nyaanh, taux ziouc hnyouv sie njiec taux mbuo zouv lai-hnaangx dorngx mbienv caeng dangx, mv maaih yietc nyungc ga'naaiv nyanc. Nzormc yienv nungc baac ndui jienv lorqc lorqc nyei, mv maaih haaix dauh nzaaux. Lui-houx dapv buangv nzengc mbuo nyei gen, mv baac mv maaih yietc deix benx zuqv, weic zuqc mv maaih mienh tengx mbuo nzox. Nzox liuz yaac mv maaih mienh tengx mbuo kuangx jienv fai nzipv daaih sung nyei naaiv lui naaiv houx. Naaiv se houx dorn, naaiv se houx nangv, naaiv se zuqv mingh nziaauc nyei lui-houx, naaiv se yiem biauv zuqv bu'njormh nyei lui-houx. Yietc nyungc mv zeiz yietc nyungc, mv cing mv coqv nyei. Naaiv mv haih maaih njien-youh. Mbuo mv haih funx gorngv nyungc mienh benx maaih njien-youh nyei mienh. Ninh se benx maaih nyaanh nyei mienh, maaih mengh hoc nyei mienh, benx domh la'benv orqc. Naaiv mbuo hnangv nor gorngv hnangv. Liuz maaih yietc nyungc se mbuo mingh taux haaix mbuo kungx jangx jienv gorngv oix mingh nyei dorngx, mv baac mbuo mv mangc ndaamv-jauv nyei biangh. Naaiv yaac mv zeiz gorngv youh lungh ndiev nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo mienh gorngv, doqc sou 10 hnyangx mv ndongc mbuo youh lungh ndiev nyei yietc hlaax guai. Mbuo jangx taux mbuo niouv cie, ih zanc mienh haaix dauh maaih domh cie camv nyei, fai cie ndortc yaac duqv. Mbuo cuotv jauv oix mingh haaix ndau naaic, mbuo kungx jangx jienv gorngv, yie oix mingh taux wuov mingh nor, mbuo ziouc huaang-huaang zaang-zaang nyei mingh. Ndaamv-jauv maaih biangh ndongc haaix nzueic, maaih biouv ndongc haaix kuv, maaih dorngx ndongc haaix kuh zueiz nziaauc, mbuo zungv mv mangc aqv. Mbuo hnangv nor huaang jiex ndaangc naaic, mbuo gengh kouv haic. Gorngv youh lungh ndiev mingh nziaauc, mv baac mv hnangv mingh nziaauc nyei aqv. Haaix jangx hoic jienv mbuo ganh, oix zuqc gaanv deix, siepv deix, longc qaqv nyei mingh, mingh taux dorngx mingh, oix zuqc nyei mingh. Aengx ndaangc norm ziangh hoc taux, aengx yietc norm ziangh hoc taux, o, hitv deix hmuangx mbuo ziex norm taux. Se gorngv mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnangv nor jangx jienv nor, zoux bun mbuo mingh nziaauc mv baac mv njien-youh, weic zuqc hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv mbuo mingh nyei dorngx hnangv, mv mangc. Yaac mv zeiz gorngv, o, ndaamv-jauv maaih ziex nyungc nyei niaa, kuh mangc haic niaa, mbuo mv jangx taux naaiv orqc. Liuz, se gorngv mbuo mienh sienx haaix nyungc, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv nor, naaiv mbuo mv haih gorngv ninh sienx wuov nyungc. Gengh zien ninh se mv zeiz sienx nyei mienh. Hnangv mbuo gorngv, o, mv dauh naaiv ninh benx sienx Yesu nyei mienh. Mengh aqv gorngv sienx Yesu nyei mienh, mv baac ninh zungv mv hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv, yaac mv bieqc hnyouv yaac aax Ziouv nyei waac. Ninh mbuo haih funx gorngv ninh benx sienx Yesu nyei mienh nyei fai? Mv haih gorngv, weic zuqc zien-zien sienx nyei mienh aah, ninh haih bieqc hnyouv dongh ninh sienx nyei jauv. Mbuo mangc gaax ih jaax hnoi mienh mingh nziaauc youh mangc deic-bung, buatc mienh nyei haaix nyungc miuc-mienv, buatc mienh nyei haaix nyungc zienh, ninh mbuo buov hung, ninh mbuo mingh gueic njiec baaix, ninh mbuo maaiz ga'naaiv mingh ziec, maaiz biouv, maaiz dorngh, maaiz wuom dorh mingh ziec jienv. Mv baac naaic gaax ninh mbuo hiuv nyei naaic haaix dauh? Mv hiuv. Daaih hiuv duqv gorngv ninh benx yietc nyungc miuc, dongh haaix dauh yaac dorh ga'naaiv ziec bun ninh, mbuo haih mingh mangc ninh, haih mingh buoqc zaangc ninh. Nzunc-nzunc mbuo bieqc ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux oix tov ga'naaiv, naaiv mv zeiz mingh buoqc zaangc. Mbuo mingh tov ninh goux mbuo baengh orn nyei mingh. Tov ninh tengx mbuo saeng-eix wangc. Tov ninh tengx mbuo zoux hnyouv nyungc zoux duqv jiex. Naaiv mbuo mienh nyei hnyouv. Naaiv mv zeiz zien sienx aqv. Mbuo mv haih gorngv ndaam mengh sienx haaix nyungc fai buov hung bun haaix nyungc mbuo ziouc gorngv ninh benx wuov nyungc nyei mienh, se mv haih gorngv. Mbuo mienh naaic maengc jaaix mv jaaix se mv zeiz yiem mbuo mangc duqv buatc. Mbuo mienh nyei maengc hnangv haaix nor ninh daaih jaaix nyei, mv baac mbuo mv dungx dorh ganh nyungc dorh daaih ndorqc fai dorh daaih nziang gorngv dauh jaaix mv jaaix. Mbuo mienh nyei maengc se benx yietc nyungc jaaix haic nyei ga'naaiv. Mbuo mienh gorngv jaauv mienh maengc sic se mv zeiz hungh hec jaauv zeiz nyei saah? Weic naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv dauh dauh mienh nyei maengc, mv gunv ninh ndongc haaix jomc, ninh nyei maengc yaac jaaix nyei. Se gorngv mbuo nyei buoz-zaux, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei gu'nyuoz mba'nziu, mbuo nyei piom, mbuo nyei han, yietv waaic mingh, mbuo nyutc zeiv yietv mv benx naaiv nor, mbuo zuqc mingh maaiz janx nyei. Ndie-sai mv zeiz zanc-zanc maaih maaic bun mbuo. Mbuo oix zuqc dingc ziangx gorngv yie longc haaix zanc ninh mbuo yietv duqv daaih, oix zuqc ei ninh mbuo ziangh hoc dapv. Maaiz naaiv deix ga'naaiv za'gengh jaaix. Mbuo nyei yietc norm buoz-ndoqv yaac jaaix. Mbuo nyei mba'biei mbuo maaih jienv mbuo mv hiuv duqv gorngv mba'biei jaaix. Mv baac maaih deix ninh butv baengc, mba'biei biouh nzengc mv maaih yietc diuh, ninh zuqc mingh maaiz mba'biei daaih an ninh mbuo nyei nqorngv zoux muoc ndongx jienv. Nyungc-nyungc zungv benx jaaix haic nyei ga'naaiv. Maaih deix jomc nyei mv baac ninh mbuo sin zaangc henv, gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc ga'naaiv longc duqv nzengc, naaiv ninh mbuo jaaix haic. Mbuo mv haih funx ei ninh mbuo maaih nyei hnangv. Mbuo zuqc mangc mienh maengc yiem Ziouv daaih. Dongh mbuo buatc jiex, dongh mbuo buangh jiex nyei, mv baac mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo dorh daaih corngh fai dorh daaih hnamv taux longx nyei jauv. Naaiv daaih dorngx mbuo mv duqv buangh. Mbuo buatc yaac baeqc baeqc buatc, buangh yaac baeqc baeqc buangh, weic zuqc mbuo mv hnamv taux yietc nyungc. Buatc liuz jiex mi'aqv, buangh liuz yaac jiex mi'aqv. Naaiv se hnangv mbuo mv duqv buatc fai mv duqv buangh nor, mbuo mv haih gorngv yie buangh jiex fai yie buatc jiex oc. Mbuo muangx mienh ndo waac ziex nyungc nyei mbuo muangx liuz, mv baac mbuo haiz mv bieqc hnyouv. Naaiv yaac dorngx mbuo mv duqv muangx. Maaih deix mbuo haiz mienh gorngv waac, mbuo mienh naaiv la'guaih haiz jangx muangx nyei nor, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mv muangx. Mienh gorngv ziangx daaih ziangx mi'aqv, mbuo zungv jangx a'jang ninh gorngv haaix nyungc, mbuo duqv jiex nyei saah? Ih zanc yie hnangv nor camv haic. Maaih deix naaic yie muangx, haiz jangx yie muangx nyei nor, mv baac gengh zien ninh mv muangx aqv. Muangx liuz mv bieqc hnyouv. Aav dangh aeqv, mingh gorngv nor mv haih gorngv aqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mbiouh. Weic naaiv nor, mienh muangx waac fai mv muangx waac, longc hnyouv muangx nyei fai mv longc hnyouv muangx. Da'faanh mv longc hnyouv muangx se bun cing gorngv naaiv mv zeiz muangx waac nyei mienh. Ziex nzunc mbuo ziex nyungc ga'naaiv yaac zeiz mbuo benx ziouv, mv baac mbuo mv duqv longc, mbuo yaac mv duqv gunv. Naaiv yaac mv zeiz za'gengh benx ziouv. Maaih deix biauv-ziouv gomv ziangx biauv mv baac mv duqv yiem, ganh dauh yiem, ganh dauh duqv longc. Maaih deix ndau mbuo zoux ziouv mv baac mienh duqv zuangx ga'naaiv. Naaiv yaac haaix jangx mv zeiz zien mbuo ganh nyei, weic zuqc mbuo mv duqv bangc deix ga'naaiv zoux gong oc. Horpc guoqv zaangc nyei leiz, mv baac haih maaih dorngc Ging-Sou nyei maaih. Mbuo horpc hnyouv nyei jauv, mienh mv horpc hnyouv yaac maaih. Hnangv naaic mbuo mv haih gorngv gorngv, o, naaiv horpc nyei, naaiv mv dorngc haaix nyungc. Mv baac gengh zien ninh maaih dorngc nyei jauv camv nyei. Se gorngv mbuo mangc ndo nyei dorngx mbuo ziouc buatc. Fai haaix dauh mbuo baav mienh baav ganh, baav duqv longx nyei, mv baac mienh mv duqv haaix nyungc se haaix jangx mv maaih haaix nyungc maaih lamh longx. Mbuo zuqc haih baav ganh, mv zeiz kungx baav mienh. Naaiv se gauh longx jiex, se hnangv mbuo gunv duqv wuov nyungc wuov orqc, gunv duqv ganh. Se gorngv mbuo maaih nyaanh mv baac maaih mv gaux, naaiv se daaih benx haaix jangx mienh jomc mienh nor orqc, weic zuqc mbuo, mv baac mbuo mienh naaiv nzengc-nzengc gorngv mv maaih nyaanh, jomc gau. Gengh zien nor mbuo maaih nyei lorqc, maaih mv camv. Maaih mv camv nor mbuo gorngv mv maaih. Maaih diqv dien nor mbuo funx gorngv naaic mv maaih. Maaih camv nyei nor mbuo gorngv maaih diqv dien. Naaiv se mbuo mienh gorngv nyei waac. Gorngv waac mbuo mienh gorngv maiv nangc zien fai maiv nangc doix zien sic. Mbuo zoux longx liuz aeqv, mbuo aengx qaqv gorngv, naaiv mv zeiz kuv mienh. Mbuo ganh zoux liuz mbuo ganh qaqv dorh daaih ceng, qaqv dorh mbuo ganh zoux nyei jauv zunh bun mienh muangx, naaiv mv zeiz zien kuv mienh. Ninh zoux se weic oix maaih waac maux ceng bun mienh muangx, oix gorngv bun mienh hiuv gorngv yie benx haaix nyungc mienh hnangv. Se gorngv zien-zien kuv mienh ninh zoux, ninh mv dorh mingh gorngv bun mienh muangx. Mienh buatc liuz mienh oix gorngv mienh ganh gorngv, mbuo ganh mv zuqc ceng mbuo ganh bun mienh muangx orqc. Ziex dauh mienh tengx mienh weic oix duqv ga'naaiv. Naaiv se weic mv tengx haaix nyungc aqv. Tengx weic bietv mienh tengx mbuo, naaiv se weic mbuo buic gong, mv zeiz gorngv za'gengh maaih hnyouv oix tengx mienh orqc. Fai aeqv, dauh baav mienh kungx zueiz jienv zuov mbuo ganh nyei maengc, bun ninh longx, zuov jienv bun mbuo ganh haih maaih, mv baac mv kangv zoux yietc nyungc ga'naaiv, mv kangv dongh buoz zoux gong, heuc zoux haaix nyungc yaac maaih waac gorngv. Naaiv nyungc mienh naaiv se maiv haih duqv dongh ninh oix nyei ga'naaiv. Mv zeiz gorngv yie hnamv oix duqv, yie ziouc haih duqv orqc. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv wuov dauh mienh hnamv taux hnangv ziouc weic ninh duqv, se mv zeiz orqc. Mbuo mienh doqc sou nyei jauv, mbuo hoqc nyei ziex nyungc camv nyei, mv baac maaih mienh mv haih hnamv yaac maaih. Naaiv se mv zeiz za'gengh zien guai nyei mienh. Mbuo doqc camv, mbuo hoqc camv, mv baac mbuo mv haih hnamv, naaiv mv maaih haaix nyungc mueic tengx mv zuqc mbuo. Fai mbuo haih fiev, mbuo haih doqc, mv baac mbuo mv maaih cong-mengh. Naaiv se benx mv maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv, ninh haih fiev sou, ninh haih doqc nzaangc camv haic, mv baac gengh zien ninh zungv mv maaih cong-mengh yaac maaih nyei. Mbuo buatc biangh, mbuo yaac gorngv mv nzueic. Naaiv se bun cing gorngv, naaiv se maiv zien. Liuz fai maaih deix hnangv mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv orqc, ninh maaih biangh, ninh maaih biouv, mv baac naaic mv zeiz zien nyei ga'naaiv. Ih jaax hnoi jaav nyei ga'naaiv camv nyei. Maaih deix mbuo jiex jauv mangc se nzueic haic nyei, mv baac gengh zien ninh mv zeiz zien ga'naaiv. Fai mbuo buatc mienh maaih hnyouv hanc ziex nyungc mbuo ganh, ziouc haih hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo ganh haih zoux bun mbuo ganh zitc jienv njiec weic zuqc mbuo nyei hnyouv se mv zeiz wuov a'hneiv nyei hnyouv. Deix baav mienh haaix nyungc yaac hiuv nyei, mv baac yietc nyungc yaac mv zoux. Buatc jiex nyungc mienh nyei saah? Haaix nyungc yaac hiuv, gorngv taux haaix yaac haih gorngv, mv baac yie ganh mv dongz buoz zoux yietc nyungc. Hnangv nor naaic mv maaih haaix nyungc mueiz, yaac mv maaih lamh longc yietc aax. Gorngv haaix nyungc gorngv duqv hnangv nyei, mv baac buatc zoux mv cuotv yietc nyungc. Hnangv naaic mbuo gorngv, mv zeiz gorngv mbuo buatc mienh hnangv nor mbuo ziouc laaic zoux hnangv nor. Maaih deix buatc mv baac maiv zeiz. Weic naaiv mbuo oix zuqc maaih cong-mengh gaux, oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux, liuz hnangv haaix nor mangc mienh. Da'baav mienh jiex jauv mbuo buatc zorng jienv nzueic gau, suotv suotc nyei, njang gau, ziangh duqv nernh gau, lui-houx yaac nzueic. Mbuo gaav laaic za'gengh gorngv ninh maaih njien-youh baengh orn, laaic zoux ninh biauv kuh yiem kuh nyanc, mv baac gengh zien ninh mv zeiz nyei. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux gorngv mienh nduov mbuo, gengh zien mienh mv duqv nduov mbuo lorqc, mbuo ganh nduov mbuo ganh. Mienh nduov duqv mienh, mv baac mienh mv haih nduov Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, mv dungx nduov ganh, mv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mbuo gaav laaic zoux gorngv nduov Tin-Hungh naaic se nduov zuqc mbuo ganh hnangv wuov nyungc wuov. Mbuo zuangx haaix nyungc mbuo siou wuov nyungc. Baamh gen mbuo buatc maaih ziex nyungc camv nyei, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zien-zien sic se hnangv haaix nor, ninh mv zeiz hnangv mbuo hnamv wuov nor. Hnangv naaic tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh gaux, haih samx mienh, yaac haih hiuv duqv ganh, weic mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo ziangh jienv ziangh hoc, mbuo za'gengh haiz maaih lamh kaux, mangc haaix nyungc mbuo yaac mangc duqv tong mingh, mv zeiz gorngv mangc haaix nyungc yaac haiz hnamv mengh baeqc, hoic mbuo ganh kouv oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, zuov dieh nzunc mbuo buangh mbuo manc-manc aengx gorngv jiex orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.